Napandag iti sanga pulo ket maysa nga adalan ijay Galilea, iti bantay nga imbaga ni Jesus a papananda. Idi makita da ni Jesus, nagdaydayaw da kenkuana, numan pa'y nagdwa-dwa ti sumagmamano kadakwada. Immasideg ni Jesus ket kinunana, naited kanyak ti amin na pannakabalin ijay langit ken ditoy daga. In kayo nga rod kadagiti amin na tattao iti amin a lugar, ket pagbalin ninyo ida nga adalak, bunyagan nyo ida itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ket isuro yo ida nga agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo. Laglagipen nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo, agingga iti panungpalan ti lubong. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. At damay sa nga gayom ko, ti may sa nga parokya nga nagyanak, gaputan na taenganen, adda edad nan, bakit, kagaputan 93 nan, hampay mga agkabaw na laing, mga bakpay la majong mat, bagatanan, kakunakkan niya na, apay mo pa'y kayat timatay, ay haan apo pangaasim, kaya mo tala na ang katikan nigid ka, matay tila na aktikan nigid, kunakan niya na, ay haan, anya nga rod, kaya mo iabot ti 100, wun apo, kunana, iabot mo nga rod, tay donar mo to ti simbaan data, maawat mo kung kunak, ngam 95 na idi pumusay, ngam kung kunakan niya nang ang angawon, tunggal agkita kami, apay nga mo kayat timatay, hala apo si kamet, kunana, orayag pa'y dagiti apok, nga agtrabaho, agredwar, kadagitay dagdagam kunak ngarod apo nagposkol dagitay papapi jak amo ano damag agom na idi sapay kumaata awan niya kemadanagan dagitay dagdagana adda pay baro alugan na kakunakkan niya na ipadawat mo dagita nga dagdaga kadagita kakabagyam kada apo mo ta apaya baka isuntot sob-sobyam no matay ka baka agsublikan to nga umay kunak jak amo napigsa ti attachment na kasla di dinaratan kunada. Apo umay kamot ang umyan ito'y kunada iya kumbento da. Sada ipadpadamag nga daal-alya. Apay nagluko kaya ipaal-alyadak garod ko na. Ta idi kanu nagkali da iya dinaratan jak amoy amboy ti salsido da haan. Idi nagkali da jay adda na alada nga barbaria, kwentas, kada jak amo sing-sing-sing sa. Isungo kung kunak kada kayo nga nataengan, sakbay kay nga pumusa ipadawat yo amin nga sanikwa dagita alahas yo nya. Tadinto kat isunto ti umayo bantayan no matay kayaw. Isunto ti hanyo pa pananji langit ta apaya. Imagine naman, data induldulin mo nga nagngina nga kaslaring ti basketballan nga aritos mo. Tinto mangusar no matay ka kadayaham mo kay kayat nga manugang mo ay di ka anunganan. So, kunana nagpintas dati ibang liwat ay dito piyesta tayo anya dijay iuuli ni Apo Jesus sa dilangit no nagrigat uray siya padi akon ngam no daduma nagrigat pay nga patsyan nga ni Apo Jesus isursuro tayo at dapat pamanagnag tayo nagungar kaya dagiti natay damdamagan tayo no kas ano kadakkel ti pamati tayo nga nagungar ni Apo Jesus. Kinarigat at di tayo makakit-kita ti nagungar nga natayan. Ada nakita yon. Ay kano dagungar kada kayo ko tumarayak met nalakayat mabekkel. Kinagungar nagrigatan nga ilawlawagan nagrigatan nga panagnakanen nakarkaro mammeten ta iti imatang dake imuli ni Apo Jesus sa dilangit nalingdan ti ululab zoom kunana awanan ni Bato de la Rosa nagpukawan. Kanapan imuli sa dilangit iti imatang da kaya nangasawan adda tattao nga nakakita dagiti adalan nakita da iti yuuli na kaiso ti piyesta tatta nalingdanon sa dilangit kasano ti pa nang ilawlawag tayo kasano ti pa nakaawat tayo ngam kunana nga rod mati pamati tayo ka addan to panagungar imuli sa dilangit imulog ti ayan dagiti tay imuli ti sa dilangit ti maikalunga
Ay muli sa dilangit, kunanahan nga may kalong nagungar ti may kalong imuli sa dilangit, isumot ti pamati tayo. Kay iso ti piyesta tatada ito'y. Kanukit kitaan tayo, daytoy iuuli na sa dilangit, kunana, pakpakauna, ti pan nakaisalakan tayo. No ni Kristo ti ulo, ngamin ti simbaan tayo, we, the assembly of God, the body of Christ, datayo nga nabunyagan, ipalagip tayo manan, iso na ti ulo. No nagungar di ulo, agungar tumati, bagina, datayo. No imuli di ulo, umuli tayo tumat. Dahil ti tarigagayan tayo, dahil ti namnama tayo. Ngam, laglagi pan tayo akakabsat, ti saludsod makauli tayo nga ta amin. Hello? Umuli kay tumat? So agpakpakutungak, na baka marigatan nakto nga, agpayapayakpak nga, mapan, Diyos ko kakasano anton. Anya dagiti rason nga, hantay makauli. Iso dagitoy, attachment ka dagiti na inlubungan. No napigsa launay, ti pan nakaikapot tayo, ti na inlubungan nga dagiti attachment tayo dito'y lubong, narigat to. Ado dagam. Kasano nga ibarakos na kanyang tadagam nga itayab mo mapanjilangit. At dabaro alugan mo, apo nagdaklan. Kasano doon pa, nang itayab mo ijay langit no naka-attach ka launay, napatpatig talugan ngam ta apom, napatpatig tadagang ngam ta kaarubam, napatpatig ta, kasano doon ti pa ipapantayo. Isong ano daduma, no kitkitaan tayo, DJ iuuli tayo, haan nga dakas ti sanikwa, ulit-ulitin tayo. Kasapulan tayo nga agbiag. Kwarta, alangan mga awang kwarta tayo, masapul tayo ang agbiag. Ngam no napatpatig ngam ti taon, napatpatig ti dignidad na ngam ti taon, agraman apom. Sanikwa, kasapulan tayo. Trabaho, mabalinti sa dok. Masapul nga agtrabaho tayo. Sirib, laing. Kasapulan tayo amin dagitoy. Ngam no dagitoyan, timang tengtengel kada tayo, na ipagkat tayo launay ditoyan, haantay nga makapan ijay, ay delikado, haantay makatayab. Haantay makatayab. Hindi pa nakilangan tayo, our relationship. Kitaan nyo, kita, no, kitaan tayo ka, no napatpatag dagitoyan, ngam ti relasyon, ti panagayat, ay marigatan tayo. Anya mo dagiti rason, tapno, makiuli tayo ito kengkwana. Ito ibanghelyo tayo, nagmayat. Anya ti kunana ni Apo Jesus, na itid kanyak, basaat, nakita na dagiti sa nga pulok at may sa nga adalan, na itid kanyak ti amin apan nakabalin, ijay langit ken ditoy daga, kunana ni Apo Jesus. In kayo nga rod kadagiti amin at tao ti amin a lugar, ket pagbalinin nyo ida nga adalak, therefore, nilaeng Kristo, tidalan nga mapan. I am the way, the truth, in the life. Kanuhaan tayo nga maikapangkin Kristo, delikado. Awan ti assurance na. Anya dito kunana, bunyagan nyo ida, itinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Maysa. No, adalan na kan, nabunyagan kan, ad assurance na, ngam kurang. Anya ti kurang na. Isuro yo ida nga agtungpal kadagiti imbilin ko kada kayo. Anya nga bilin, anya ti commandment nga inted na. Anya ti commandment, anya ti bilin nga inted na. Hanggang sidsida ti awan siksik na. Hanggang sidsida ti hanga nagpisik kukuna. Kung kuna hanggang sidsida ti luntag ni Moises dayjay. Tilaeng kangurunaan nga bilin ni Apo Jesus kanya tayo, the commandment of love. Ayatem ti padam a tao akas panagayat mo iti bagim, ayatem ti Diyos mo iti amin a puso kararwakin nakem mo. Dayjay dagiti kangurunaan a bilin ni Apo Jesus kanya tayo. Isuro yu ida ko nanay, so nga is not enough ang nabunyagan tayo, nahantay mo, adda mo bukod tayo nga lubungan, di tayo maagaramid tinaimbagan, awam mo mission, narigat at ipan nakaisalakan. Masapol ang atong palin tayo, tibilin ti panagayat. Ang kitaan tayo, kasano manan ti agayat? Kasano ti panangitultuloy ti ayat na kanya tayo? Ito'y pamilya tayo.
Kuna tayo, mariri na tayo ti espiritu, no DJ pamilya, at dapay laang panagkaykaysa. At dapay la panagsisinakit. No dakay nga naganak ka, tipay la pampanunutan nyo ka, nasaya at nga masabayan dagiti anak. Itadyo di bagiyo. Agsakripisyo para ka dagiti pagsayaatan da, at dapay laang espiritu ti ayat di jay mapmapan. Iti pa nagkakaaruba ti sisa. No adda pa nagsisinaranay, mayat. Uri addag ka mali, mabalhin ti agpipin na kawan, agsisin na ranay. Iti ili tayo, iti pagilyan tayo. Anya ti kalaban na nga minday toy. Ti kalaban ti ayat, selfishness, panagim, bubukod. Nuni tatang pinanunot ng jibukod na nga gartem kada pagragsakan ng kabinaybayan na ni anak na ni pamilyanan, naabak. No ninanang gibukod na nga pagragsakan ti sinurot nan, binaybayan nan di pamilya, naabak. No ti agtuturay tayon, ti pampanunutan dan kahaanan nga di para iti, isugarod nga isursuro da di eskwela, da kita nga nalalaing nga mamestra, makatao, makadiyos, no ti pinanunot dan kahanga ti pagsayaatan, ti kadwanan ka, bukbukod da nga paginteresanan, naabak. Asyong agkararag kayo, matakakabsat kitaan nyo, naggulo ti pagilyan tayo. Ayamon da tayo mutan. Awanan ti digdig ni dad tayo nga pagserserbiyan da. Iso ti kunak, kas anon nag-civil war. Awang mo armas tayo. Ay, kasigurado mo, parwarak mo amin nga mangmangki kada mangkukulam ti Salcedo, kada agigyan, kada kapretan, at iso ilaban. Awang mat. Amok nga, do'y duldulin yung armas yung mo dita. Ikalaban na lang, kabaniit kin bawang. Anya ti, no, ngamin, ti pinanunot dan dagito yung agtuturayan, di bukod da nga pakaidaydayawan, bukod da nga turay, panakaitanok, ure hang nga maibagay ti tao, iso di yung maabak tayo. Madadadaal jibilin ni Apo Jesus nga agayat, agserbi asipupudno, the commandment of love. Iso nga kunak, kas anong to ti uli tayo nga ta? Kas ano ti ipapantay to jay? Nagbiit ti biyag. Kitaan nyo ti transition ti biyag. Di ubing, into no adda puot na ay adda amo na basitan ninyo ti umuna nga problema na makan, haan? Amin nga iganan na mabalbalin makan. Maikadwa ay ayam. Inton dumakdakkel datayo nga Pilipino, adal. Kadagitay nalaing mo, business latan. Inton nakaadal ti tarigagayan na, trabaho. Nagbiit. Inton nakatrabaho, tartarigagayan na, stress ka no, ag-retire. Inton nag-retire, inya ti tartarigagayan na, pasyar kaan haanan. Hanan tumananaman, itong nag-retire tila tayo daw-dawat nan, Apo, umatidog kumapay, tibiyag kaw, dinanton kayat ti matay. Nagbiit, ti transition, tibiyag tayo. Ngam tila na napintas nga daw-dawatan tayo kuma, ti assurance na, si asino tayo itilubong ti pamati, makapanak tungatamot, kas laki ni Apo Jesus. Daytoy pintas, guwapo, kwarta, sanikwa, laing, sirib, adal, aglabas amin mapukaw. Ngam di relasyon tayo kini Apo, kas ano mati assurance na nga umuli tayo. No tartarigagayan tayo, kas ano mati assurance na nga makapantayo. Isungarod de jay, anya ti kunana, the commandment of love. No sublyanan tayo ti maikadwa nga maibasa, kuna ni San Pablo, kadagiti taga Epeso, kunana, tilaeng pannakaammo ti Diyos, no awaten tayo ti Espiritu Santo. Ad-adda nga maamammo tayo ti Diyos, no bigbigbigan tayo ti trabaho ti Espiritu Santo kada tayo. Kadagiti babasit nga banbanag. Dagiti decision tayo. Imbes nga tumangsit, pinilim pa'y lati kinapakumbaba, the Holy Spirit is working in us. Imbes nga para bagim, pinanunot mo ti pagimbagan ti pamilyam kin kaarubam, ti Espiritu Santo agtrab-trabaho pay laeng kada tayo. No mariri na tayo pay laeng dagitoy, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kanya tayo. Dayjay kumatinan na naman tayo.
Di ko matiragragsagan tayo, iti panagbiag tayo. Numariri na tayo, agtrabaho kada tayo, kunak manen, apaya nga, tatanga Domingo, apay nga imay ka nakimisa, dapay nag-addayot, naggapuan na, dapay jaya tatakla nga makita, kararuan sa mo, dagitaw. Apaya nga inayaban na ka. Uray ko nam nga, badiklak ko laang daytan, Father, imayak lang nakimisa. No. Ginakamula, the goodness of the Holy Spirit nga adda kanyam, aw-awisan na ka automatic dayta, agtrab-trabaho pa ilaan. Kano mariri na tay dayta, addaanam naman na nga ipapantay to. Tatarigagayan tay nga rod. Taumuli tay to nga kas makipagbiagken ko na. Kakas anumat, dahito man ti sa lodsudan. Kuna naman na ni Apo Jesus, dahito maudi nga pasit dahito ibanghelyo. Nya, Matthew 28:20, kuna na, laglagipin nyo nga adda akto nga agnanayon. Agingga ti panungpalan ti lubong. Ulitat, kuna ni Apo Jesus, laglagipin nyo nga adda akto nga agnanayon kada kayo, agingga iti panungpalan ti lubong. Awan ti absent na. Tiriga na kaming kanya tayo ka, no dumtang ti problema, anya ti kuna tayo, where is God? When bad things happen to good people, kuna na daya niya. Ayan na ni Apo Diyos, iti suffering ko. Daya ti saludsod tayo. Kadagiti problema ak. Anya ti problema, relasyon. Sakit nga kasla nga maagasan. Ayan na ni Apo Diyos. Kadagitay gundaway nga, maup-upa yan. Awanan tinamnama, ayan na ni Apo Diyos. Ni Apo Jesus, sumuilan nang ibagakan niya tayo. Laglagipin tayo di kinunana, masapol nga agsaga bati Kristo, agtuok, maitanam, tapno, agungar. Kas di magkanya tayo. No ikan na tayo ti panubok, ti Diyos kadkadwaan na tayo lata, nga masapol nga masubok tayo, uray pa'y numayat ko na tayo, masapol nga ikan na tayo, tapno, ijay tayo nga matubay, ijay tayo nga pumigsa, aging nga ma-appreciate tayo, addanton panagungar. Han tayo ang ibaga nga, in my suffering, ko na tayo, iti panagtuktuok tayo, awan ni Apo Jesus, addalatakan niya tayo, amuna tirigat tayo, amuna tinamay tayo, amuna ti problema tayo, amuna ti ragsak tayo. Ti Diyos makikadkadwalat takan niya, ti addalat ta. Isungarga ko na nga di kay to panawan, aging gana ti panungpalan ti lubong. Wan kakabsat, nagmayat mga ri-rinaan. Iti puso tayo, umuk-ukuok, anya mo dagitay pakari-rinaan tayo nga adda ti Espiritu Santo ang makikadkadwakan na tayo. Napigsa ti kalaban. Amoy ti kalaban, ti idurog na, maupay ka. At dala sakit mo basit, anya ko na ag-give up ka. At dala problema, anya ti kunana, bye-bye amon. Ti spirit, ti jablo, ti kalaban tayo, ipapilit na kada tayo, nga tilaang lubong tayo dadtoy, awan tinamnama iti panagungar. Dahil ti temptation nga kalablaban tayo, no daduma, adi gundaway nga maababak jari na. Ngam no agsubli nga lumaban, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kada tayo. Ti Espiritu na ni Kristo, iso ti mangtidtipig sa kada tayo. Iso nga numan pa'y kuna tayo, ado ti pagkapsutan, ado ti pakaabakan, imula tayo latay di panunot, ri-naan tayo latay ti Espiritu na, nga iso ti mangtidtibilag. Tapno da tayo, kuna tayo, gapo tayo imuli, ay kasi nanama tayo, umuli tayo tumat. Ure adda pakarigatan, umuli tayo tulat ta. Ure ado ti pakaitublakan pagkapsutan, mabalin tayo nga umuli kang kuana. Taapaya, nuri-rinaan tayo ti Espiritu Santo, nagbibiyag ti Espiritu kanya tayo, di jay inaldaw nga panagbiag tayo, mari-rinaan tayo, sinanama, umuli tayo ito. Namlaglagipin tayo, kunanad to'y, haan nga umanay nga nabunyagan tayo laang. Masapol nga aramidan tayo, ti mission tayo, anya di jay bilin, the commandment of love. The commandment nga tibilin na nga panagayat kadagiti kakabsat. No maaramid tayo, awan dua-dua, umuli tayo to kumamit. Makikaysa tayo to kumamit ken kuana.